hoş olmadı. Zümrüt Karabaşı'ndan gerçekten inanılmaz şeyler öğrendim. Özellikle Neville'ın anne babasıyla ilgili olan kısmı çok iyiydi. Keşke filmde de öyle bir kısım olsaymış dedim ama biraz şey anlıyorum, akışı bozacağını anlıyorum. Harry'nin Dumbledore'a işte bir şeyler fırlattığı kısmı görseydik filmde. Çünkü çok iyiydi. Tepkisi bu olmalıydı zaten çocuğun. Ah Dumbledore'a. Igor Karkaroff. Evet, kitabımızı okuduk. Hava açtı hafif. Çok mutluyum. Bunları falan söndürdüm. Koku zehirlenmesi falan yaşayacağımdan korktum. Gerçekten her şey bir aromalı, bir mum falan. Neyse, şimdi Instagram'a bir post atacağım. Onu bir hazırlayalım. Evet, Grammy koltuğuma geldim yeniden. O videoyu izlediniz mi? Ben çok keyif aldım. Gerçekten editlemesi de bir o kadar keyifliydi. Sessiz vloglardan bu kadar keyif almadım. Görsel olarak daha hoşuma gidiyor tabii sessiz vloglar ama aşırı eğlenceliydi. Grammy videosunu editlemek. Çekmiştim bir fotoğraf, onu kameradan buraya alacağım. Sonra paylaşacağım. Tamam. Bu yeter. Bir de şuna biraz dokunalım. Bence gayet iyi. Beni Instagram'ı takip etmek isterseniz şöyle koyarım herhalde. Koyabilirsin Ezgi, inanıyorum sana. Tam da şuraya. Up. Biraz çok oldu ama. Üstünü kapatıyoruz. 24 saat içinde o kadar fazla şey yaşanıyor ki bazen insan bu deneyimin tek bir güne ait olduğuna inanmakta zorlanıyor. Son lokmaydı bu. Yarın sabaha kadar nasıl bekleyeceğim bilmiyorum. Namaste. Çok iyiydi. Günlük program hazırlamayla ilgili bir içerik güncelliyorum. Geliştiriyorum. Farklı şeyler ekliyorum falan. Ve yazarken kendine ne kadar bunun eksik olduğunu bir kere daha fark ettim. Söz veriyorum, bu içeriği yazdıktan sonra bugün değil ama yarın bundan sonra bir de erteleme ile ilgili bir şey yazsam daha iyi olacak galiba. Daha dikkat etmeye çalışacağım.
bir ahşap tepsi ve akrilik boya var. Şimdi onu nasıl yapacağımı anlamaya çalışıyorum. Daha önce hiç ahşap üzerine bir şey yapmadım. Güzel de bir şey yapmak istiyorum aslında. Yani öyle bodoslama girmek istemiyorum. Böyle planlamak istiyorum ne yapacağımı. Şimdi onu bir araştıracağım. İlk adım zımpara diyor ama bu zaten zımparalanmış. Ben galiba şöyle yapacağım. İlk katı boyadıktan sonra kurutacağım. İkinci katı da üstüne yapmak istediğim şekilleri yapacağım. Yani ben zaten kullanmaktan ziyade bunu işte duvara falan asmalık bir şey yapmak istiyorum. O yüzden bu şekilde ilerlesem daha güzel olacak. Şimdi biraz ne yapacağımı çözmeye çalışacağım.